Ya ada apa lu tengah hari bentek, gedembrang gedembreng, selana gelondong sembarangan. Lewat ini kamu lu pada kagak permisi. Lu kagak tahu kalau juragan gua lagi ada hajat. Biarin panas-panasan. Gua tadi udah ngomong di dalam kagak boleh, katanya udah di set di sini. Jadi kita main panas-panasan. Nah, terus ini Bang. Orang orang-orang sini dia cuma bisa bilang kebang-kebang bertali kame, manteng-manteng si kongkong. Maksud abang? Lo ada perame-rame datang-datang berborombong. Waduh bang, kita baru banget nyampe dari situ ke sini udah diomel-omelin aja nih Lo ha. marah-marah wajar. Emang kenapa? Lo baru naruh motor di situ langsung suruh main. Waduh, jadi belum suruh ngopi. Belum suruh ngopi. Bang Doni, lu bener-bener lu. Bang, maafin ayam bang, bang siapa? Maafin ayam Bang Fauji kalau sekiranya ayam Bang Fauji sama orang tuanya ini sama rombongannya datang kurang enakin di hati abang empok saudara semuanya. Awalan kata pengen kita ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nah begitu orang Islam. Kalau kata bang mantan-mantan si kongkongan nih, Bang Fauji cuma bisa bilang unggulnya jauh ketimbangin. Nih hari ayo datang sama Bang Fauji sama orang tuanya sama rombongannya kumpul di mari ada yang mau dibilangin bang. Oh juragan lu Bang Fauji datang kemari kumpul-kumpul ada yang mau dibilangin. Benar begitu nggak salah lagi. Begitu Bang Fauji. Benar pak. Oh cakep. Oh ada payung kok. Gua nggak tega sama emaknya lu. Iya nih. Wah ini Oh iya benar-benar. panas banget asli bang. Kalau kita nggak apa-apa udah hitam. Payung mana bentar? Bayangin dah. Eh Bang Fauzi, Ah. emang tuh boleh jauh ke tiup angin. Udah barang tentu angin si angin lapar. Maksud abang? Kalau emang Bang Fauzi datang kemari kumpul-kumpul ada yang mau dibilangin. Ya orang-orang sini kepengen tahu kira-kira urusannya apaan. Oh jadi abang kita kemarin belum tahu mau ngapain. Belum tahu kepengen tahu apa dia mau nangkep orkes di mari. Lah, nangkep orkes. Bang kita udah dibilangin kan ya? Udah dibilangin. Sekarang ayo tanya sama abang. Abang ngurus ini apa untuk ngajak kita? Ah, lu belum kenal gua. Belum kenal. Lu belum tahu siapa gua. Belum tahu. Lu tanya orang sini kenal gak gua. Kenal bang. Ya Allah. Gimana amat coba? Gua tandain. Gua tandain orang celeduk. Orang lagi sih gua tandain. Jadi abang belum tahu. Belum tahu. Kita kasih tahu bang. Iya. Ke Labuan naik delman, kudu berjingkrak-jingkrak ngelangkain jalanan. Eh kalau bukan lantaran perempuan yang cakep, yang denok, yang jadi di demenan. Nih hari Bang Fauji pengen masuk, pengen duduk di atas pelaminan. Buset sialan lu. Gua kaget tolong. Apaan barusan lu ngomong? Pengen masuk, pengen duduk di atas pelaminan. Dia pengen duduk di atas pelaminan Betul. lantaran apa? Lantaran siapa? Iya. No, Poriska ada. Lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Emang perempuan banyak. Nyai-nyai maksud lu? Nyai-nyai emang perempuan. Maksudnya gimana ngebek lima? Sebutin nama wadona. Tadi gue udah sebutin Poriska, no baca no tahu no, no baca no. Poriska. Enggak, Kil. Enggak begini, Kil. Gua dari sini bacanya Iska. Oh iya, ini betul. Di sini bacanya. Nah, Lah iya Rizka, Bang. lantaran Poriska bang. Lantaran Poriska. Betul nggak salah? Namanya nama pasti punya binti-bintinya. Nama orang tuanya. Waduh, sebutannya susah banget lu dari tadi. Nama babenya. Demiati. Babe Damiati. Pak Dim yang ke rumah kita goblok. Kil. Ah? Lu udah panas enak banget, Kil. Tadi di sana gue ditambokin. Bener lu, Kil. Lantaran Pak Dim. Jadi anak juragan gua. Kagak salah. Bang siapa namanya? Fauji. Bang Oji. Iya. Kagak salah Bang Oji beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya. Maksudnya? Kagak salah Bang Fauji datang kemari cuma tuh sayang perawan udah temen saya yang punya. Waduh. Temen ngapa? Ya pulang. Pulang. Panas banget. Jadi tuh perawan di dalam udah ada yang punya. Udah ada yang punya teman saya. Tadi Bang Fauji bisikin kita bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam biar dia yang ngajiin. Biar kata tuh perempuan nih udah dia yang punya. Kalau Bang Fauji bersikeras siapa yang mau ngalangin? Begitu. Kagak ngerti. Nggak ngerti nyari. Karena kalian sama janda belakang. Buset, di belakang ada janda apa ya? Kagak ada janda, mobil ada mobil. Nah jadi kalau emang tuh udah berjingkrak-jingkrak kelangkain jalanan, Ah. udah barang tentu jalannya berbatu. Maksudnya? Kalau emang Bang Fauzi pengen nikah, pengen duduk di atas pelaminan, Ah. dia langkain dulu jago-jago sini satu persatu. Waduh. Jadi ada jagonya di kampung. Ada, enak aja lu. Gue pengen lihat. Ya Allah, kok hitam banget. Astagfirullahaladzim. Ngapa? Eh dengerin gua punya pantun. Iya, gue mau dengerin. Eh Bang dikasih cinta. Gua tahu. Gua kalau udah kena jalanin jurus. Terus? Perempuan mana yang kagak cinta? Wah tega lu, tega. Tadi di rumah nggak kayak gini. Wah tega asli. Udah sebutan. Gue liatin. Aku mau. Lu lihat jagoan gua si baju biru. Ngapa? Jagoan-jagoan beriman di mana masjid, di mana musola, kotak amal dipindahin. Maling tolil. Kotak amal dipindahin. Jadi kalau masuk ke dalam sehari kudu syaratnya kudu nari balet. Nari balet. Tadi begini-begini. Tidak konyol. Oh sih, kata gua nari balet. Bang, ikan bawal di pinggir kali, kalau abang jual terpaksa Bang Fauji beli. Malam Lailatul Qadar, malam 1000 bulan, jangan coba abang hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Fauji bakal ngalahin atuh per atuh. Maju Bang Fauji. Maju. Maju. Tas dulu. Wahuy. Lu kan nggak dibayar goblok. Dia turun. Bang, kelap-kelip lampu di pangkeng. Iya. Gue pikulan isinya jam mana? Lu jangan pada kedip, jangan pada meleng. Gua punya pukulan, pukulan cingkrik. Udah bang, mau banyak-banyak. Kalau banyak ke sanggar, tanggal 4. Ngapain? Baris. Jadi gimana nih bang? Bagaimana? Bagaimana? Ya kudu jatuhin jagoan gua dulu, Bang. Gimana aja mau yang mana sini gue jatuhin? Yang mana? Penyakit kuning. Tadi dibilang tumor. Lawan. Gua bang jagoan bang. Lu jagoannya? Iya bang. Abang lo yang udah kurus. Buset deh. Lawan gua dia. Gila, lu yakin bakal menang? Buset deh. Lu kalah nggak bisa masuk sini. Saya nggak tahu. Bang, gula di gula Jawa, tek-tek ayam penyet. Gua kali pengen ketawa lihat muka lu kayak ketek monyet. Bang, dari Cikarang ke Pasar Bitung ke Pasar Belitung di pagar. Ini orang apa lutung kok hitam benar. Ya Allah, semua ada dah. Tadi penyakit kuning. Tadi kuning, ini lutung ya ilah ilah. Bang, gua kasih tahu nih. Bang, ke Sawangan ngambil puun, pulang ngambil puun gua digebukin. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lubang hidung gua kencingin. Lubang hidung gua kencingin, lubang hidung gua masih umum. Bang, naik kereta jurusan Tangerang City mendelik berkawan-kawan. Ini cerita jalannya perang, mati mendelik masih golok. Ah, hitam doang. Gua kalah wajar. Emang apa? Ntar gua ulang tahun. Iya, makasih. Selamat, selamat. Kan gua udah beliin kue entar. Oh, salah. Dah bang, gimana bang? Boleh masuk ke dalam udah kalah, yang hitam. Sombong banget baru satu. Lah sombong gua udah menang. Lah aku bawain jawara yang gigi Mana? renggang-renggang. Barangan Rendang. rendang. Ah, Apaan? sempal. Bang nih kepompong bukan sembarang kepompong. Kepompong dari Marunda. Ini ompong bukan sembarang ompong. Lantaran cipok sama jande. Jande mana po? Jande. Jande nggak bisa. Ya, nggak ada yang mau di tangan. Oh iya, oh, ada lu. Kalau di tangan mah rame. Jadi ini hari abang mau turun. Gua mau turun. Waduh. Mau turun juga nih hari. Ini kampung mana sih namanya, Po? Ini apaan sih? Ya. Hah? Kayu gede, Bang. Kayu gede. Oh, kayu gede. Temennya kecil. Jadi nih hari gimana? Gua alang-alangin. Mau bersih keras ngalangin. Gua alang-alangin, Bang Fauzi. Waduh. Enak banget sih begini doang pegang bunga. Ntar malam buka kembang. Iya. Kembangnya dibuka. Ih, udah kasih dah masuk. Enak aja lu. Loh, jadi maunya gimana? Kurang mangkat. Wah, minggat. Ngomong. Dari dulu. Jadi nenek bagaimana? Lah, gua berantem jadi, ngaji jadi, silat jadi. Oh begitu. Begitu. Waduh. Terus mau bagaimana nyari? Begitu. Taruh lo, gue lepas dulu. Ini hari nggak usah banyak kata banyak cerita, Bang. Ya. Kanan tembok, Aja. kiri tembok, tembok satu gua tendang jebol. Ayo gua lihat tampang lu udah goblok, muka lu kayak tatakan ompol. Bang, lu lihat di pinggang gua ada golok, Ah. jangan suka macam-macam. Maksud abang? Gua lihat tampang lu udah goblok, muka lu ketep bacem. Waduh. Dikatain lagi gua. Eh, Bang Kerukut kampung seru nih, ada pasar di dalam gua. Lantaran gua takut sama lu jadi berani, lantaran ini calon bini gua. Tadi di rumah diambil, di sini diambil tuh gua udah kayak kerja no. Yang mana? Yang no. Ya, Nggak jadi dah. Yang ini aja deketan. Terus gimana? Ada lakinya dah. Pas single kan ya? Udah enggak. Udah enggak. Wah. Iya, lu nggak lihat bajunya cocok. Iya benar. Abang punya pantun dong buat dia. Banyak lah pantun. Coba, gua pengen dengerin. Neng, anak bebek main mandi di kali, anak angsa makannya roti. Maksud abang? Walaupun kita abang cuma sekali, akan abang bawa sampai mati. Bisa aja malu. Kemudian golok. Udah begitu doang. Masih ada lagi. Coba gua pengen dengerin. Neng, anak kecil main di kamar, ambil garpu, tusukin layar. Neng bakal abang lamar kalau bang palang pintunya Bang Moji ya udah bayar. Udah dibayar. Udah lamar dah. Lamar. Ntar dulu. Ada bocah gua nonton. Ini hari gua sebanyak kata banyak cerita, Bang. Ini gua pasang dadu, pukul tongkong kayak cereme. Eh, ini hari dua jago mau beradu, kita tonton rame-rame. Golok anak manjangan mainnya jauh di kotak kuitang. Daripada tuh golok bakal pajangan, yang dulu jual bakal bayar utang. Kungfu panda, kungfu panda. Kungfu panda turun. Badut, sumpah dah. Kil, bukan begitu, Kil. Wah, Gua kesian giginya udah hilang di tengah. set. Bener-bener lu mah. Lu enak tahu-tahu gue gini. Udah main tiga set. Aduh, jadi lu ngapain nyari tahu-tahu masuk gendut. Eh, gua bukan gendut, Kil. Ini Apa? gendut bukan sembarang gendut. Ah. Ini gua gendut juga bukan karena makan. Terus? Isi air. Saking gelonggongan. Bener-bener nyari. Jadi lu mau apaan nih? Lah gua pantun jadi joget jadi. Coba gua pengen dengerin lu punya pantun. Oh jadi? Gua pengen dengerin. Emang batu kerikil di dalam kantong, ikan lele makannya ulet Hongkong. Terus? Eh Kil, lu jangan sok ganteng, muka lu kayak senggok. Bangsa. Tai. Kencengan. Kencengan, balas. Kencengan. Sawernya kagak. Itu kabok doang, sawernya kagak. Enggak, Mbak, jangan ketawa aja ntar giginya copot. Bang, Bang Fauzi tadi ngebilangin, Silaturahmi jangan cuma lebaran. Lah iya. Tiap hari dengan persaudaraan. Emang betul. Ini hari kita berkelahi kalau menang bukan jadi ukuran. Yang penting kita tetap jalin tali persaudaraan. Nah dari tadi aja Ki. Aku udah gituin, damai banget. Lu belum pernah gua urin pasir lu ya? Gua mau ke bawah. Kalau lu angkat begitu, gua jatuh. Salah. Jalan lu. Kagak mau jatuh, ya orang kagak mau jatuh. Apa sih? Mau cermek. Pantesan apa kok? Saya kalah wajar, gua nyengir mulu. Jadi gimana bang? Entar dulu bang. Maksudnya? Gua lima dikerok-kerokin Maksudnya? aja lemang kagak berode. Ah. Syarat yang pertama udah abang penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua bang. Jadi kalau mau dapetin anak kayu gede dua, syaratnya ada lagi bang? Ada lagi tadi saya minta bakal dunianya, Ah. saya minta bakal akhirat. Bang. Waduh, bang Boji cuma bisa bilang kalau orang hidup pasti diuji. Buru-buru hatinya kudu disabarin. Bertahun-tahun anak sini jago ngaji bang. Lagu sih kayak abang minta kita wakilin. Dua tak napas dua tak. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala akwana naril jahim فهب لي توبة واغفر ذنوبي فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Bang gimana bang, masalah berantem kita ladenin, masalah ngaji kita turutin. Udah bang, rasa Apa kiranya Bang Poji udah bermasuk ke dalam? Udah bang, rasa-rasanya Ah. silat bang Puji jago. Ah. Kalau ngaji sungguh luar biasa. Engkau Ika cuma bisa bilang bang, gado-gado berbungkus kertas, pedas-pedas di akhir minggunya. Polis kali dong, polis kali atau pada akhirnya Bang Fauzi yang bakal. Alhamdulillahirabbil Asal alamin. cuma bisa bilang bang, asal wassalam. Alhamdulillah.